Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, pada hari ini kembali kita bisa hadir di majelis taklim kita untuk melaksanakan kewajiban yang paling utama, kewajiban pertama dan utama, yaitu menuntut ilmu agama. Ujar Nabi kita, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Menuntut ilmu adalah wajib atas seluruh orang Islam. Ada orang meneliti bahwa di Indonesia terutama, walaupun mungkin penelitiannya itu di Jawa Timur, cuma itu menggambarkan aja keseluruhan Indonesia. Orang nang hakun datang ke majelis taklim daripada orang Islam nang lebih 200 juta di Indonesia ini, itu cuma baru 15% kurang lebih daripada orang Islam masyarakat kita nih. Nah, jadi nang pertama dulu kita alhamdulillah kita termasuk nang 15% tadi, kita termasuk nang sedikit karena nang banyaknya belum. Ya walaupun pulang dari segi itu kita prihatin juga pulang, entah kenapa maka orang Islam banyak nang kada hendak menuntut agama Islam sehingga kada tahu, kan kada tahu kenapa apa suruhan Allah, kenapa apa larangan Allah. Otomatis apabila orang kada menuntut ilmu, otomatis kada mengamalkan. Kita nang menuntut aja gitu, mengaku merasa kada kawa sempurna lagi mengamalkan, cuma paling kada tahu barang dahulu. Namun sudah kada tahu, datang di mana hendak memakainya. Nah, jadi ini satu nikmat, bahwa kita sudah termasuk orang nang hakun menuntut ilmu. Berarti kita termasuk daripada golongan sedikit. Dan harapan kita nang pertama dulu, mudah-mudahan kita terus diberikan Allah taufik hidayah dan kawa menuntut ilmu. Minimal kita berniat menuntut ilmu ini sampai mati. Nah, kada mati kada ampih, karena memang kayak itu bang suruhannya. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Ada orang sayang lawan gurunya, nilainya sayang lawan guru, sampainya berucap, aku aja mennya guruku mati, aku ampih mengaji, aku kada enak lagi mengaji ke lain. Itu salah. Itu salah lah. Perintahnya kada kayak itu, kada ada Nabi mengajilah sampai guru ikam mati, kada ada kalah sampai ikamnya nang mati kayak itu. Jadi masalah, misal guru kita meninggal, barang aja lawan siapa kah pulangnya, kalau lah syarat guru itu sebutin aja, syarat nang orang kita ulah seseorang jadi guru kita, nang penting asal ilmunya talabih sedikit pada kita, kawam sudah diulah guru. Amun tabungol pada kita ngalih-alih. Ya kalau lah, jadi itu aja tadi asalnya ta'alim pada kita walau sedikit salisinya, apalagi salisinya jauh bener lawan kita, makinnya pantas orang itu kita ulah guru. Dan itu sederhananya kayak itu tadi. Jadi kita berniat, pokoknya aku menuntut ilmu sampai ke mati. Ya, barang aja tadi amunnya guru tadahulu meninggal mencari guru nang lain pula. Cuma boleh jadi kita nang tadahulu bisa juga, Allah a'lam. Nah itu tadi. Nah, dan diantara nang perlu juga kita ingat-ingat bahwa ilmu itu ada nang fardu ain dituntutnya, ada nang fardu kifayah. Itu kebanyakan ilmu entah. Ada nang fardu ain, ada nang fardu kifayah di dalam ilmu agama. Nah, nang fardu ain 3 macam aja, tauhid, fikih, tasawuf. Tauhid, fikih, tasawuf. Dan ada pun nang lain-lain itu kebanyakan adalah fardu kifayah. Arti fardu kifayah itu wajib juga sebujurnya, cuma biar kita kada mengaji, misalnya asal nang lain ada, itu kada berdosa. Nah, tapi nang berpahala, nang untung siapa? Tetap nang mengaji juga. Nah, jadi tetap aja nang fardu ain dituntut, nang fardu kifayah dituntut. Nang salah itu adalah mengaji nang fardu kifayah tapi tak tinggal nang fardu ain. Nah, itu nang salah. Alhamdulillah kita di sini kita mengaji nang fardu ainnya aja dulu, jadi supaya kada betah salah atau data. Nah, walaupun mungkin kena ada sedikit masuk juga nang fardu kifayahnya. Nah, cuma secara umum kita kayak kita sekarang ini kita membaca sifat 20, berarti ini termasuk ilmu tauhid.
Dan bahkan kita diulang-ulang nih ulun gak diingat lagi nah. Nang mulai tahun 2000 berapa inilah majelis taklim nih, karena pemulaan bener majelis taklim ini di rumahnya di sini juga, rumah kayu kena itu bahari ta. Di halaman masjid rumah ulun salawasan sana. Cuma di entangan ulun duduk ini juga nah rumahnya di dalam sana. Dipindah ya nang dicabut pindah ke belakang itu ketika diolah masjid. Ya mungkin tahun 2000-an lah, tahun 2000-an. Jadi sekitar tahun 2000 sampai ini sudah sekitar parak 20 tahunan sudah majelis ini. Cuma asalnya sedikit. Di rumah ulun pemulaannya sedikit, bukan bibinian belajar. Bukan sini aja, bukan sekitar di Kapuh sini aja. Lalu kayaknya bertambah sampai kedemuat lagi di rumah sampai akhirnya pindah ke masjid. Ya mungkin sekitar 2004-2005 lah sudah di masjid. Nang raramiannya terutama ketika sudah guru kita meninggal dan habis majelis hari, bahkan guru meninggal itu sebelum meninggal mungkin beberapa bulan sebelumnya sudah ditutup guru majelis untuk bibinian itu ada lagi ketika dia sudah mulai garing. Nah itulah mulai bebanyak di tempat kita. Karena niat ulun pun sebenarnya cuma mandangani benar aja membulik-buliki pelajaran yang pernah dibacakan guru. Itu jadi kita sakadar ujar ulun sama-sama murid abah guru, kita bulik-bulikilah kitab yang pernah dipelajarakan sidin. Yang pertama tauhidnya sifat 20, kemudian parukunan Jamaluddin, kemudian yang ketiga tasawufnya penawar bagi hati. Sifat 20 karangan Said Usman Betawi. Insyaallah tanggal 19 sama enggak ada salah lah tanggal yalah 19 November. Enggak ada salah nih lah, enggak ada salah ingat. Insyaallah tanggal 19 November itu buyut tadi daripada Habib Usman Betawi Syarifah Syukainah yang ngaran siden. Jadi ingat ulah Syarifah Syukainah datang kan insyaallah ke majelis kita. Itu tanggal 19 itu berarti harinya hari Selasa. Jadi cuma kan insyaallah sudah paparakannya hariannya ulun ingatakan pulang. Jadi amun 19 itu mungkin sekitar tanggal 22 kah itu bulan Maulid. Insyaallah. Syarifah Syukainah binti Husain bin Agil bin Usman Betawi. Nah, dengarkan Syarifah Syukainah binti Husain bin Agil bin, mudah-mudahan jadi ini, mudah-mudahan sidin sehat, mudah-mudahan sampai dan mudah-mudahan kayaknya sidin memberikan jazah kepada lawan kita. Apa ngarannya penawar hati ulang adalah ulunnya alhamdulillah penawar hati ini kan pengarangnya Syekh Abdul Qadir Mandailing. Syekh Abdul Qadir Mandailing itu berarti orang Sumatera Utara tapi berdiam di Mekah. Kada sawat ulun betamuan, tetapi ulun sempat betamu pun anak sidin. Ada aja dah nya anu kajadian membacakan kitab sidin gitu. Kada salah tak mengada anak cocok, cuma mengada salah ingat ulun anak sidin gitu Syekh Ahmad ngaranna di Mekah. Nah, jadi pertemuan waktu itu di Ja'ranah. Jadi ada orang-orang buka puasa di Ja'ranah. Terdapat lawan Syekh Ahmad itu tadi. Jadi lalu ulun bepadah ulun membacakan kitab Abahwiyan di majelis ulun saban hari Minggu. Jasidin silakan, ulun minta ijazahnya, ayo ku ijazahkan. Kitab aja kada apa-apa jasidin kawan hak kitabnya ulun dibalik. Jadi menhandak mencetak tuh kepada ulun hak cetak ini ulun nang dapat langsung dari anak sidin kitab penawar bagi hati. Ya ada aja Allah anu akan menjalannya tuh. Jadi sehingga ketika wah ya lama tetap aja boleh aja baca, cuma kan insya Allah tuh berkahnya lain ketika kita sudah dapat restu, kita dapat izin ya kalau lah daripada ahli warisnya. Dan sama lawan sifat 20 ini buyut sidin juga nang lalakian Habib Ahmad ngarannya nang dahulu datang dan insya Allah ke pulang buyut sidin nang bibinian pulang menyambung dan mudah-mudahan berkah lah. Adapun parukunan Jamaluddin itu nang mengarang adalah Siti Fatimah. Fatimah itu anak Syarifah.
Itu jadi Syarifah itu anak Datuk Kalampayan. Jadi cucu oleh Datuk Kalampayan. Nah, Syarifah ini Fatimah ini berdua bading lawan As'ad. Nah, Datuk ulun tuh ya nang As'ad nah. Jadi As'ad itu kan melahirkan Datuk di Taniran. Jadi kuitan daripada Datuk di Taniran Datuk As'ad. Nah, adim oleh Datuk As'ad itu pangaran Fatimah. Fatimah inilah nang mengarang apa ngaranna tadi? Mengarang Parukunan Jamaluddin ngaran-ngaran apa maka dengarannya Jamaluddin karena salah satu anak Datuk Kalampayan itu ngarannya Jamaluddin Mamarina. Mamarina ngaran Mamarina karena kadang-kadang jemaah ngaran bibinian itu supan ditampilkan gitu. Jadi dengarannya Parukunan. Jadi orang mengira itu karangan Jamaluddin anak Datuk Kalampayan padahal anak karangan cucu Sidin. Ya mudah-mudahan kita dapat berkah. Kita nih kadang ini pang lagi nang diharapkan nih berkah daripada wali-wali Allah, daripada ulama-ulama orang-orang saleh. Kemudian syafaatnya Rasulullah, rahmatnya Allah, itulah yang kita harapkan. Kita mempelajari kisah Nabi Yusuf. Di antara adalah kelebihan Nabi Yusuf itu termasuk orang-orang yang sejenis Nabi Yusuf ini disebutkan oleh Rasulullah, yaitu orang 7 golongan yang akan mendapat naungan di bawah arasnya Allah Ta'ala pada hari kiamat di padang mahsyar ketika kadada lagi naungan selain daripada naungan Allah. Di hari kiamat berataan makhluk dikumpulkan di padang mahsyar, panasnya luar biasa, dalam keadaan batilanjang, dalam keadaan lapar, rapat manusianya bejejal bersasak-sasakan. Paluh itu ada nang sampai ke pinggang, ada nang sampai ke dada, dan seterusnya ada nang sampai ke dagu, ada nang tenggelam di dalam paluhnya. Ada 7 golongan, ujar Nabi, nang dapat naungan. Jadi di situ ada kan naungan, yaitu arasnya Allah. Dan di bawah aras itulah benaung orang-orang nang diizinkan. Nah tentunya orang-orang nang istimewa. Nah 7 golongan itu, nang pertama ujar Nabi adalah imamun adilun. Imamun adilun, pemimpin yang adil. Nah pemimpin nang melaksanakan bujur-bujur hukum-hukum Allah sesuai dengan ketentuan Allah. Nah, mereka berhak jadi raja-raja, pemimpin yang lain, orang aja gubernur, presiden, bupati dan sebagainya. Apabila orang ini memang adil, karena Allah nang menentukan ini adil kada pada tahu. Dan apabila kita masuk nang adil, berhak untuk dapat naungan di bawah arasnya Allah. Kemudian nang kedua, syabun nasya'a fi ibadatillah, seseorang pemuda yang tumbuh di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kenapa maksudnya pemuda? Ini ada manusia nang beribadat ini nang imbah tuha hanya beribadat. Lagi anom mengalami bermacam-macam kenakalan, maksiat, tetapi karena imbah satu saat lalu tobat, lalu beribadah. Itu biasa, maka itu tuh biasa. Nang istimewa itu adalah nang mulai anom sudah gawian mengaji beribadat sehingga kada sempat mengalami nangaran kenakalan remaja kada tahu, pergaulan remaja kada tahu. Kada bisa apa-apa, kada tahu, bahkan berpacaran kan kada bisa. Napa apakah nang kenakalan remaja umpat minum-minuman keras bisa kada tahu, apa lagi ngerti narkoba pang makanya kada biasa napa apa gawian mengaji beribadat mulai halus jak bahasa kita tah mulai kakanakan sudah dimasukkan pesantren belajar aja mengaji aja kan sampai kayaknya tuha lalu banyak tuhanya mengajarnya beribadat gawian gak itulah itu ngarnya syabun nasyati ibadatillah. Walaupun disebut pemuda, insyaallah sama aja pamudi nah di situ itu kada mutlak tadi harus lalakian bibinian lakian. Nah ini nang kedua nang dapat naungan. Ini maksudnya adalah kayaknya kita bicara akan 7 ini. Namun kita kada kawan nang pertama, mudahan nang kedua. Kada kawan nang kedua, mudahan nang ketiga kayak itu seterusnya jangan sampai ke 7-nya luput. Nah ini. Ya kelak. Kemudian nang ketiga. Warajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid.
Seseorang laki-laki, nah cuma ini bibinya sama aja juga nih, cuma kebanyakan laki-lakian. Qalbuhu mu'allaqun bil masajid, hatinya itu bergantung di masjid. Nah, ini hati tergantung di masjid, nah kayak apa itu aja. Orangnya selalu menjaga sembahyang berjamaah 5 waktu. Jadi perhatiannya tak sembahyang berjamaah aja. Bilanya sampai waktu belum lagi mesti bersiap-siap sudah baru jak pada sakit jak orang kita ini satu tempat menit jam parak sudah asar aku hendak ke masjid. Bilanya sudah parak telah bersiap-siapnya napa aja gawiannya dikalahakannya pokoknya menjaga sembahyang berjamaah di masjid. Dan itu termasuk tenato. Jadi orang-orang yang aktif ke masjid. Dan ini mungkin kadbaratan orang kita bisa aja ke masjid juga cuma kada aktif bahan ke masjid bahan kada. Karena ada kado ini kado ini dijoganya benar supaya sehari itu 5 kali ke masjid. Cuma langgar masuk aja juga tuh lah karena pulang dulu kadang harusnya aku jauh masjid jauh ya rupa nang parak langgar bareng aja tuh masjid juga ngarnya bahasa kita pendari langgar. Di Makkah ada langgar. Berataan masjid. Cuma karena kalau ditarim misalnya telah ditarim ke berataan masjid ulun misalnya kita sama aja kayak di Makkah itu juga. Cuma karena bedanya ada yang disebut masjid jami. Itu aja membedakan masjid jami itu nanggesan hari Jumat. Jadi kalau ditarim itu ada di Darul Mustafa itu masjid juga, masjid tarim. Tapi kayaknya bedanya hari Jumat, Habib Omarnya sendiri itu tulah ke masjid jami kita sambayangnya lain menang 5 waktu di masjid Sidin itu. Nah itu maksudnya tuh. Jadi itu jak bahasa kita dan kita enggar ngarannya tah. Atau kalau di sakumpul mushola ngarannya tah. Nah itu nang ketiga. Jadi nang pertama tadi pemimpin nang adil. Kita sudah kada. Jadi gubernur kada, bupati kada kita nanya kalau lah. Jadi kada kawan yang masuk di sini. Syabun nasya'a fi ibadatillah, nang mulai kekanakan sudah di pondok pesantren aja sampai ketuhanya majar di pondok juga pulang nggak ada tahu urusan remaja napa apa. Sepeda motor aja kada bisa baru nyatunya kada tahu urusan dunia napa apa kita aja nang negawe. Ini kita kada masuk juga pulang nang ini. Nang ketiga, napa tedah nang 5 waktu aktif seorang setahun sekali aja kadang do aktif nih bulan tarawih bulan puasa aja gitu anu aja juga pulang nih jelas kada masuk juga pulang. Nah ayo udah nang keempat. Napa nang keempat? Rajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Ada 2 orang laki-laki yang berkasih-kasihan karena Allah, berkumpul karena Allah, berpisahnya pun karena Allah. Nah kayak apa ini? Kita bakawan, tetapi pertemanan kita bukan karena dunia semata-mata, bukan karena duit, bukan karena bakula, bukan karena apapun, semata-mata karena Allah. Dan kenapa? Nah, karena Allah ini kayak pegarang pertemanan karena Allah itu karena kita misalnya 2 macam aja yang paling utama tuh. Karena kita sama-sama menuntut ilmu atau sama-sama gawian beribadat, 2 macam itu aja yang paling nyaman sudah lillahi ta'ala tuh. Nah jadi ketika kita tulakan kayak nama ngaji beribadah, bilanya saling tolong menolong kayak orang badang sanak tadepang, karena beribadah, kada ada urusan lain pertemuannya di dalam beribadah, perpisahannya pun ketika tuntung beribadah. Nah itu termasuk karena berdua nang dinaungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah itu bakawan akrab tapi urusannya bukan urusan lain daripada ibadah. Dan bahkan guru pernah ujar guru bahkan ketika seseorang murid lawan seseorang guru itu bertemunya di waktu menuntut ilmu, bertemunya karena di waktu beribadah, itu sudah termasuk ngarannya 2 orang nang saling kasih mengasihi. Syaratnya itu tapi ada syaratnya cinta mencintai nang ini sayang lawan nang kawan sayang. Jadi bisa aja dimasukkan tadi si guru sayang lawan si murid sayang lawan guru. Itu artinya kasih sayangnya karena Allah. Nah nangka berapa sudah sudah? 1, 2, 3, 4 pulang lah. Nang itu 3 sudah lah. 4 sudah berarti 5 lah. Nah nangka 5. Nah nang kalima ini nang termasuk kisah Nabi Yusuf. Nah jadi ini mukaddimah benar aja adalah masuk Nabi Yusuf ini belum terkisah lagi nih. Nang kalima itu rajulun da'athu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin. Faqala inni akhafullah. Seorang laki-laki yang diseru oleh wanita yang mempunyai kedudukan tinggi dan mempunyai keelokan yang luar biasa, tetapi dia menolak karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala.
Nah ini sebagaimana kisah Nabi Yusuf alaihissalam. Artinya apa nah? Orang nang tahan kuat menahan nafsu. Nah, jadi ini pemuda, sampai kata-kata pemuda itu aja tah. Pemuda itu adalah nafsunya kuat, kan belain lawan kakek-kakek. Kakek-kakek ini kan sudah tahu aja pian apa samalam sifatnya tah. Kenangan hidup. Perjuangan hidup ya, kalau lah ada ini pemuda memang masih pandangan hidup lagi tah. Ya tahan, nang masih sehat kuat gagah perkasa lagi nah itu tahan, itu ajaib. Amun nang kakek-kakek tadi tahan itu biasalah. Kakek-kakek ini jangankan nang di gaya aja gini kada, tapi mah kada melindap lagi lisam. Lalu pulang nang mengajaknya ini bukan wanita biasa, pulang amunnya wanita biasa mungkin nangnya kurang tertarik karena kada salepel, kada sakala selonnya, boleh jadilah tahan. Ada ini orangnya orang mulia. Anjak ke bahasa kita wah ini apa nah? Selebriti. Siapakah kada tahu ulun wene nang selebriti wene nang jadi idolanya pemuda-pemuda nah. Kena takone bubuhan anak-anak pian nang masih remaja tah siapa bibinian nang jadi idola remaja wah ini ulun kada tahu juga. Wajah Malen pulang jadi mempunyai kedudukan tinggi, tadi orangnya terkenal, orangnya mulia, terhormat. Kemudian mempunyai keelokan. Nang ini pulang nang membawai. Maka itu berapa kali tuh godaannya beratnya entah. Pemuda, bibiniannya cantik, terkenal, sugih. Maka bibiniannya pulang nang membawai. Maka seorang tahan sampai buka berjauh. Nah, itu akan dinaungi juga oleh Allah di bawah naungan arasnya pada hari kiamat. Kemudian nang keenam, warajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuh. Seseorang yang senang bersedekah. Nah, mudah masuk di sini barang nah. Senang bersedekah. Cuma sebuteng sedekahnya itu dirahasiakan, kada mau berkisah-kisah, kada mau berpadah-padah. Fa'akhfaha, seseorang yang senang bersedekah, tetapi tambahannya bukan sekadar senang bersedekah, sedekahnya itu disembunyikan. Nabi ini walaupun ini sekadar perumpamaan, ujar Nabi hatta la ta'lama shimaluhu, sehingga tidak mengetahui tangan kirinya ma tunfiqu yaminuh, apa yang dinafkahkan oleh tangan kanannya. Maksudnya apa? Maksudnya sampai orang-orang terdekat kita tuh kada tahu. Jaka pian misalnya laki kada tahu berapa pian bersedekah, anak kada tahu, karena kita kada pernah berkisah. Kalau kena bulik di majelis misalnya pian menyumbang di majelis. Aku tadi abahnya imam bari di majelis tadi 2000. Kada ada berkisah-kisah bersusunya aja. Ini 2000 aja berkisah-kisah. Orang nang 100.000 aja basunya aja, orang nang 1 juta basunya aja. Jadi basunya entah datang. Kan duit kita seorang juga ya lah. Maksudnya duit seorang ya lah, kada namanya dakahakan duit laki ya kada nah. Ini misal pian dibari laki misalnya sudah itu kan duit pian ya, kalau lah terserah pian asa paling gesan dibelanjakan di rumah asa paling gesan. Ini misal pian dibari laki sebulan 10 juta misalnya. Mau aja kayak itu, nah aminakan nih bujur, nah itu tadi aminakan kayak itu. Ingatakan bilang kayak itu tadi tuh asal kebanyakan jangan mau, ya jangan kayak itu, amin kayak itu, tolah ingatakan lah. Ini misal, nah ulang-ulangnya nah. Misal, yang diberi laki sebulan 15 juta. Ini baik diaminakan kayak itu tadi tuh.
bersedekah. Karena tadi berapakah makin banyak makin baik. Cuma man sudah bersedekah kan usah berkisah-kisah lagi. Kayak itu maksudnya tadi tuh lawan siapapun jadi sudah itu tabungan kita kirim gasan di akhirat disimpaniakan oleh Allah Taala sabute dahulu belinya Allah nang menyimpanniakan itu kadada nang kawa mancuntannya. Kadada nang kawa mengorupsinya. Kemudian nang kedua diganda-ganda akan Allah. Jadi amunnya kita tadi bersedekah berapa tadi itu di kayaknya banyaknya berkembang biak terus. Nabi pernah mengumpamakan itu kayak ujar Nabi kita berisian anak kambing. Anak kambing itu makin lawas makin genal. Imbanya sudah itu Bang beranak-ranak. Imunnya makin lawas lagi Bang anaknya tuh beranak juga pulang. Jadi itu berkembang biak tadi tuh jadi bisa aja sampai aja Nabi satu saat kambingnya itu memenuhi satu gunung. Jadi sebuah gunung tuh hibak kambing kita aja. Pada asalnya sahikong anak kambing. Kan itu perumpamaan daripada Nabi tentang sedekah lah. Jadi amun kita bersedekah tadi jangan dikira tadi nang sedikit tadi sedekah kita 5.000, 10.000 atau apalagi banyak tadi itu itu aja kada. Itu ketika kita menemui karena di hari kiamat sekalinya saling banyakkan. Cuma yang dijaga tadi itu kenapa jangan disebut-sebut, jangan katuju la tubtilu sadaqatikum bil man. Janganlah engkau membatalkan sedekah engkau dengan menyebut-nyebut berkisah-kisah. Sambunyikan itu. Model kayak kita ada baisian simpanan duit, kita simpannya benar karena duit banyak. Maulah kita berkisah-kisah di aku aja ada menyimpanin duit tuh di bawah pohon nyior terus itu ada kotak-kotak. Itu berebut orang mencari maling melalui. Kalau jadi besusunya aja kita rahasia akan bujur perbandingannya benar aja Bang model kayak itu tadi. Ini antara urusan antara kita lawan Allah Taala aja kada usah dikisah-kisahkan. Dan apalagi tadi kita takutkan itu karena malah membatalkan pahala kita. Dan karena disebut alman. Berapa sudah tadi? 6. Kemudian yang terakhir yang ke-7 warajulun zakarallaha khalian fatadat aina. Orang yang berzikir kepada Allah di waktu sendirian sampai mengalir air matanya. Nah kalau ini bisa juga kita jadi ketika kita seorangan di kamar bangun malam misalnya lalu kita berzikir, beristighfar, mengingatkan dosa kita yang banyak, minta ampun, usahakan sampai menangis. Kayak itu jadi amalan orang-orang saleh kayak itu amalan orang saleh kayak sambahyang, bertobat, baca Quran itu diusahakan menangis. Guru berkisah kalau nyisirin pernah kan bermalam sekitar 20 malam di rumah guru bangil ya kalau lah jadi memperhatikan kelakuan guru bangil bilanya bangun malam karena menangis itu ujar guru nih bilanya guru bangil tuh menangis malam itu sampai yang apa tuh itu disapu sidin banyu mata sidin itu dipusutakan sidin bukan hanya ke awak sidin tetapi lawan anak-anak sidin nang halus-halus nang masih guring kan. Kenapa? Karena ada di dalam hadis Nabi bahwa air awak nang tersentuh air mata nang keluar karena takutan kepada Allah itu tidak akan pernah disentuh oleh api neraka. Nah, jadi kita ini perlu awak kita dulu. Jadi ada kisah kayak itulah, ada kisah karena di hari kiamat. Ada seseorang yang ibunya ditimbang lebih banyak dosa daripada pahalanya, lalu hendak dibawa oleh malaikat, ditariklah ke pinggir neraka, hendak dilemparkan ke dalam api neraka. Tetapi tiba-tiba aja ada nang bakuriak, ya Allah, ya ulun jangan tinggal dahulu, ulun jangan dibuat ke dalam neraka. Dipariksa dari mana suara itu? Sekalinya sabilah bulu matanya nang bakuriak tede. Jadi ada bulu mata bakuriak. Lalu tamandak malaikatnya ada apa ini? Ujar bulu mata itu tadi. Jadi Allah yang memberi kemampuan juga pandar tah. Rasulullah mematahkan sudah bahwa tubuh nang pernah disentuh banyu mata nang takutan karena Allah itu jangan dimakan api neraka. Sementara laki-laki ini pernahnya pada satu malam keingatan dosanya lalu titik banyu matanya sedikit dan cuma mengenai aku sabilah. Berarti sedikit benar tak? Jadi amun hendak dimasukkan dia tolong cabut dahulu aku jangan dibawa ke dalam neraka. Lalu malaikat bingung, ya Allah kayak apa ini? Dicabutkah dahulu bulu mata sabilah ini dibuat ke surga, lalu orangnya ke neraka. Ujar Allah kada mungkin bulu mata aja nang ke surga, orangnya ke neraka. Sudah berkat bulu matanya nang sabilah tadi masukkannya ke dalam surga. Anda itu kisahnya dah. Jadi dari sini tadi tuh bilangnya orang tuh menangis maka segera disapuakan, saawakan gitu. Bahkan tadi kayak kisah guru bangil tadi sampai anak-anak sidin nang halus dia nang guring dipusuti sidin disapuakan. Harapan tadi berdoa emang ianya tuh mudah-mudahan anakku selamat daripada api neraka.
Nah, jadi nih nangka 7 itulah tadi itu. Jadi kita tinggal memilih aja tuh nya kada sabuting nya kawa 2 alhamdulillah, kawa 3 alhamdulillah kayak itu tah. Ini orang-orang nang dapat naungan pada hari kiamat. Nah, lalu kembali kita kepada kisah Nabi Yusuf. Nabi Yusuf adalah salah satu daripada orang itu pintangan tadi nang menonjol tuh, walaupun sidin nang lain-lainnya iya juga sidin adalah pemimpin nang adil. Sidin mulai lagi halus beribadah kepada Allah. Ya kalau lah masuk aja sidin berataan enggak itu orang nang takutan lawan Allah tadi. Mesti kata itu aja tak. Cuma kayaknya nang menonjolnya di dalam kisah ini, dan ini nang tak masuk berat luar biasa. Tadi sampai sidin diulah jadi contoh lah, diulah percontohan orang pemuda nang mampu menahan diri daripada bibinian nang bukan muhrim, menahan diri daripada berzina. Nah, dan ini bukan kisah Nabi Yusuf aja, ini termasuk dan bibinian sama aja juga. Jadi penting bagi kita berataan untuk menahan diri daripada nafsu seksual. Ngarannya kayak itu berataan penting. Contoh Nabi Yusuf alaihissalam. Supaya kita tahan orang nang kaya ini nang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mampu mengendalikan diri, mampu menahan nafsu. Dan ini nang penting. Walau risikonya akibatnya sidin dipenjara akan akhirnya tak. Cuma pintangan mampu menyelamatkannya ini luar biasa. Jadi kita kembali sedikit kisahnya nih kan Siti Zulaikha nih kada tahan antar goda kayak itu aja lah lawan Nabi Yusuf. Lalu membawa berzina kayak itu aja. Tetapi Nabi Yusuf alhamdulillah tahan. Lalu buka. Nah, sampai di sini apa pelajarannya nah? Ada 2 jenis manusia nang sebenarnya kedua-duanya itu disayangi oleh Allah walaupun balayan. Jadi kalau Nabi Yusuf itu diberi Allah Ta'ala kemampuan menahan nafsu, lalu buka. Adapun Siti Zulaikha memang kada tahan menahan nafsu tuh, hendak buktinya membawa sampai berzina. Tetapi tanda bahwa masih disayangi Allah, keinginannya itu kada terlaksana. Jadi itu termasuk orang disayangi Allah juga, hendak maksiat tetapi kada kawa, itu masuk terpelihara juga. Nang berbahaya itu adalah hendak maksiat dan kawa lalu terjadi itu nang kada dapat pemeliharaan ngarannya. Jadi kita jangan mahinakan lawan Siti Zulaikha. Jadi Siti Zulaikha itu sebenarnya orang nang dipelihara Allah juga. Ingat apabila menghendaki kejahatan, ujar Nabi kayak itu adalah apabila orang menghendaki kejahatan sampai menghendaki aja itu belum ditulis sebagai jahat lagi. Nah, lalu nang menghendaki kejahatannya karena ada 2 kemungkinan bisa terjadi, maka ditulis satu kejahatan. Bisa kada terjadi, maka kada ditulis apa-apa. Bahkan ketika kada terjadinya karena Allah, bisa jadi ditulis satu kebaikan. Adapun ketika kita menghendaki kebaikan, itu sampai menghendaki aja toh sudah dapat satu pahala, dapat satu kebaikan. Ketika kita kerjakan kebaikan itu, maka kita dapat minimal 10 kebaikan. Bahkan bisa menjadi sampai kepada 700 kebaikan. Bahkan bisa sampai kepada lebih daripada itu. Wallahu yudhaifu liman yasha. Kan kayak itu. Jadi sekarang kisah Siti Zulaikha, kisah Nabi Yusuf kada ada menghendaki kejahatan. Jelas sudah selamat sudah. Adapun Siti Zulaikha tadi hendak, tetapi tertahan, masih selamat juga, untung. Kayak itu sampai di situ dulu pelajarannya. Jadi maksudnya, ya kita ini kadang-kadang karena kita masih orang biasa, tuh banyak timbul keinginan-keinginan jahat, tapi tahan. Kayak itu tahan, bujur-bujur itu. Apabila kita kawa menyelamatkan diri daripada kejahatan, itu berarti itu satu pemeliharaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi seandainya, memang kayak kita ini kan seandainya kita nih talajur-lanjur juga, tak langgar hukum Allah. Lakasilah untuk segera bertobat. Lakasi untuk bertobat. Nah, Nabi Yusuf kisahnya di dalam penjara. Ya kalau lah sudah kita sampai ke situ kisahnya ya lah. Dan bahkan di dalam penjara sidin bertemu dengan ada 2 orang juga, yaitu seorang tukang roti, seorang tukang minuman. Nang akhirnya tukang roti itu nang dihukum bunuh, disalib, dan kepalanya dimakan oleh burung.
kemudian tukang minuman itu akhirnya dibebaskan karena terbukti kada bersalah, lalu kembali bertugas untuk mengurus minuman raja. Dan sebelum keluar Nabi Yusuf berpesan, sampaikanlah lawan raja bahwa aku ini sedang dipenjara karena dizalimi orang. Ternyata lupa, kada ingat menyampaikan, kada ingatnya sampai 7 tahun. Kada ingat. Cuma itu mungkin yang pertama pemeliharaan. Nah ini bentuk pemeliharaan juga, pemeliharaan Allah kepada Nabi Yusuf. Karena seandainya Nabi Yusuf kada dipenjarakan, seandainya Nabi Yusuf kada dipenjarakan, berarti masih siang malam tak kumpul aja lagi lawan Siti Zulaikha. Berbahaya kayak itu aja toh, berbahaya. Jadi untuk menyelamatkan dipisah oleh Allah, walaupun secara zahir Sidin sakit di dalam penjara. Tetapi sebenarnya masalah penjara itu cuma masalah tempat. Kebahagiaan, kesedihan itu adalah masalah hati. Nah kayak gitu lah, itu supaya kita menyadari kadang-kadang orang di dalam penjara tetapi inya dekat dengan Allah, hatinya ketujuh berzikir, kan jadi masalah. Sebenarnya itu masalah awak bener aja. Kadang-kadang penjara itu lebih baik daripada rumah kita. Rumah kita buruk, ini penjara ini kan beton, dijaga akan oleh polisi, lagi pulang banyak, aman. Mereka yang guring nyaman, jenak sekanak guring. Gratis, saya pulang makan kadang kali bemasak. Nabi Yusuf tadi kan di situ gawian Sidin berdakwah. Ulun ada mendengar berita nih, Habib Bahar salah seorang ulama kita yang masih di penjara lagi mana. Sidin wah ini dia sibuk berdakwah di penjara. Kayak itu tuh, dan wallah alam ulun cuma beritanya benar aja Bang. Jadi ya kayak itu kaganangan tadi, kaganangan kisah Nabi Yusuf, Yun bari Nabi Yusuf kayak itu juga tadi jadi masalah amunnya orang baik kayak itu di dalam penjara. Tadi malah katat aja nangaran di luar penjara gawian berdakwah, di dalam penjara. Boleh jadi ada hikmah dari Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak kayak namanya nyadarakan orang. Dan mungkin di dalam penjara itu parlo benar juga nang kayak itu kan kalau kisah ulun tadi kan berkisah 15% aja orang nang hakon datang ke majelis taklim ya, kalau 85 itu masih di luar. Nah nang kadang-kadang nang sebahagian daripada 85 itulah nang macam-macam kejahatan karena kada ada ilmu. Sekarang mereka tuh sudah ditangkap, dibuat di penjara. Tinggal menasihati aja lagi, memadahi aja lagi. Amun ngejakannya di luar belum tentu hapon datang ke majelis taklim, belum tentu hapon mendengarkan pengajian. Dan jadi hikmahnya kayak itu tadi ditangkap ya kan, dulu hanyar ada di situ ulama nang memadahi. Makanya ulun mulai tahun 2018 awal ketika ulun diminta jadi ketua MUI itu sampai ini sudah memasuki 1 tahun setengah lebih kayak itu. Itu kita mengadakan aktif saben malam di penjara. Apa ngarannya pesantren. Jadi wah ini kami ada pesantren berataan seluruh Indonesia, cuma ada nang aktif ada nang kada. Dan di kandangan alhamdulillah termasuk nang aktif saben malam itu dari majelis ulama Bagiliran, itu pesantren Darut Taubah ngaranna. Harapan kita apa tadi? Supaya nang ini jangan tabulik lagi, menyadarkan bujur-bujur lah itu kan inginnya keluar, lalu jadilah orang baik-baik, termasuk nang rajin kayak datang ke majelis taklim itu. Jadi ada aja hikmahnya Allah Ta'ala ditangkap ya kan dahulu hakim, polisi, jaksa, sampai bubuhan sipir penjara dipadahi oleh ulama lalu insaf boleh. Namunnya kadang-kadang itu bisa malah kebalikannya tadi itu, karenanya bergaul dengan orang-orang jahat di situ malah bebanget karena banyak keluar itu rancak terjadi kata itu. Ada istilah residivis itu apa penjahat kambuhan, artinya berapa kali tak tangkap kena kada los masuk penjara pulang, punya keluar kejahatan pulang masuk pulang, kada ada istilah jarak padahal masuk penjara tapi kada mau jarak. Bahkan yang lebih berbahaya lagi asalnya maling masuk penjara banyak keluar jadi perampok. Karena apa? Karenanya betamulan perampok alang-alangnya perampok ikan maling bener aja, juntan hayam rugi. Penjaranya sama aja juga, baik merampok aja sama sekali ratusan juta dilajarinya kayak itu. Atau tertangkap narkoba, sabu-sabu kan apakah? Itu tak dapat karena bosnya di dalam situ dilajari, kamu rugi kan, sudah seorang rugi duit awak kada sehat. Tangkap orang nggak pulang. Kayak itu betubat lah, jangan
Jadi bandarnya aja sama sekali. Nah kayak gitu tuh dilajarinya ya tuh nang asalnya pengedar apa pemakai, wah ini jadi pengedar padahal sudah mentok tertangkap. Nah itu kenapa? Nah karena ada siraman rohani di dalam penjara tadi. Nah jadi kayak itulah kisah Nabi Yusuf tuh kada tahu pang nih dirinya, cuma kayak itulah kita perkirakan tuh entah berapa banyak sidin menyadarkan orang, menginsapakan orang, menobatakan orang selama proses 7 tahun tadi. Nah, dan itu bukan kesalahan sidin juga pulang nang sidin jadi 7 tahun tuh sidin kada salah, cuma orang nang menganggap salah atau sidin dia pengernya di penjara dengan zalim. Sidin bukan orang salah. Pada satu malam raja, ngaran rajanya Ar-Rayyan Ibnul Walid, kita olah Ar-Rayyan Ibnul Walid. Rayyan ini kena ada bagian dang sana bibinian. Dang sanaknya Rayyan ini bagian anak pulang bibinian. Nah, berarti sapupu sakali. Nah, ngaran sapupu sakalinya inilah Zulaikha. Jadi Zulaikha itu bersapupu sakali lawan raja. Nah, lalu dikawinakanlah lawan Qitfir ngarannya. Qitfir inilah nang jadi perdana menteri. Nah, inilah nang manukari Nabi Yusuf mainok. Nah, kayak itu kisahnya tuh. Jadi ini orang di sekitar kerajaan aja nih. Sekitar kerajaan. Nah, nang memenjarakan Nabi Yusuf ini Qitfir ini tadi. Qitfir ini tadi. Demi menjaga nama baik seorang, itu supaya seorang jangan apa ngarannya, jangan digosipakan macam-macam lah. Padahal memang dasar seorang nang salah, keluarga seorang lah kayak itu sok kada teja walaupun salah nang dini. Nah, cuman ngalih juga menang pula lawan raja nih, ngalih juga dipandir-pandir macam-macam pulang gitu. Jadi Nabi Yusuf dipenjarakan. Nah, pada satu malam raja itu tak mimpi para sasidin sedang berada di pinggir sungai. Itu itulah tiba-tiba aja keluar dari sungai itu timbul rupanya bentuk benyalam lah rupanya nih, keluar dari dalam sungai itu 7 ikung sapi, lamak-lamak sapinya, lalu naikkan ke pinggir sungai. Jadi melihatkan sekalinya di pinggir sungai itu ada lapangan rumput, lalu makanlah sapi ini rumput tadi makanan 7 ikung nih. Tiba-tiba keluar pulang dari dalam sungai 7 ikung sapi. Tapi nang 7 nang kedua ini kurus benar, tulang benar aja, kulit membalut tulang, hampir kada ada dagingnya sama sekali. Lalu ini umpat makan, nah nang kurus ini nang rakus benar makan, dimakaninya rumput tadi sampai habis. Habisannya imbanya habis rumput maka sapi nang lamak dimakaninya juga. Bangun raja ini paluh leer jaga bahasa kita nih ketakutan apa ini saram benar melihat sapi makan sapi. Biasanya beli habis sapinya tadi bisa seorang dimakannya juga nih pulang. Jadi ketakutan melihat untung bangun. Nah, jadi ada pertanyaan semalam pengajian hari semalam ada nang 4 hadir di Masjid Taqwa jangan menjawab. Ada orang kamimpe bisa sahih harimau benar. Lalu paling kemana menyelamatkan diri, untung ada pohon kayu, naiklah ke atas pohon. Sekali sampai ke atas ada ular saling gonolang di atas pohon pulang. Jadi takutan 2 kali takutan sudah nih. Lalu kemana buka dilihat untung tadi pohonnya di pinggir sungai. Lalu kayak hendak bercabur aja ke sungai, untung seorang bisa bakunya. Tapi bebe hendak bercabur sekalinya ada buaya. Kayak apa menyelamatkan diri? Nah, jawabannya lakasi bangun. Nah, kayak itu. Ya mimpi juga kalau tadi kisahnya. Jadi kada usah kalau dipikirkan benar kata. Nah, kayak apa aja seramnya mimpi, kayak apa caranya menyelamatkan diri? Lakasi bangun. Gitu aja maka hilanglah harimaunya hilang, ularnya hilang, buayanya hilang. Jadi sekalinya nang ada bantar, nang ada guguling lawan abahnya. Bantal harimau, guguling ular, abahnya buaya. Bangun takutan benar tadi. Betul guringnya pulang, berabah pulang. Sekali berabah nampak tiba-tiba aja merasa berada di satu tempat. Di satu tempat ada gandum. Di situ ada pohon gandum, sebatang aja gandumnya, tetapi dari gandum itu keluar 7 tangkai
subur jaka kayak benih tuh genol benihnya kancang benihnya. Gandum tuh kurang lebih juga lawan benih sama, amunnya kita kada tahu sangkan kita benih. Jadi ulun pernah di Hadramaut lah, kayak itu telah di Yaman. Jadi ulun melihat di pinggir jalan ada kayak kita lalu di Pahumaan depan kayak itu di pinggir jalan. Apa itu jalan itu gandum. Oh itu mirip benar lawan benih, cuma tahap randah. Iya kayak benih nang randah lah, kayak benih nang randah. Kan kayak itu tadi. Lalu jadi ada genol tadi pohonnya keluar 7 tangkai. Nah di Parak situ ada juga pulang, tapi nang sarapunnya ini, nang sapohonnya ini 7 tangkainya itu kada beisi kapang. Kayak itu puang kurus. Kada subur, nah ini subur, nah ini kering. Tapi tiba-tiba aja nang kering ini maka bergerak melilit lawan nang subur ini, sampai nang subur ini tercabut dimakannya modelnya tuh oleh nang ini. Itu ajaib pulang dah masa ini tumbuh-tumbuhan bisa memakan tumbuh-tumbuhan nang lain. Jadi model kayak apa yo, kayak monster nabakah itu tadi itu takutan pulang sampai akhirnya tak bangun pulang. Jadi kesimpulannya di dalam satu malam aja tak mimpi 2 kali mimpi nang aneh. Nah, mimpi melihat sapi itu deh keluar dari sungai 7 hikung nang lamak, datang pulang keluar dari sungai 7 nang kurus, lalu nang kurus memakan nang lamak. Ada 2 pohon gandum nang masing-masing 7 tangkai, dan 7 juga. Jadi nih rahasianya tuh di angka 7-nya itu sapi 7, sapi lamak 7, sapi kurus 7. Gandum nang subur 7 tangkai, gandum nang kering 7 tangkai. Lalu tak bangun, lalu bingung. Esok harinya dikumpulkanlah orang-orang pintar, menteri-menteri dikumpulkan, orang-orang pintar dikumpulkan, lalu dikisahkan, tolong siapa kawa menafsirkan apa arti mimpiku ini. Lalu dikisahkanlah. Napa akhirnya saya ikung kada ada nang pahamnya, kada tahu, kada ada di dalam ilmu kami ini dasar talalu aneh. Boleh jadi ini sekadar mimpi kosong belaka ini, dan kada ada tafsirnya apa-apa. Jujur aja aku hendak tahu ini, aku penasaran. Nah ayo carikan lah siapa nang tahu. Nah pada saat itu nang tukang surungi banyu, nang tukang ulahakan banyu tiba-tiba teringat, masya Allah jaka kita ulun ada beisian kawan nang ahli mimpi, bahkan inya pernah bepasan padahal lawan pian, nah cuma ulun kan diingat itu 7 tahun nang lalu. Nah ini kisahnya. Jadi keingatan bahwa ada pesan Nabi Yusuf, tolong padahkan kainalah lawan raja, aku ini sedang dipenjara dengan dizalimi orang. Ternyata ulun kan diingatan nyari ini nama dan inya orang baik. Nah ujar aja, ayo ikam datangi kita, takunakan kenapa arti mimpi kok. Lalu inilah nang si tukang ulah minuman inilah nang datang bebulik ke penjara minta izin masuk, lalu menemui Nabi Yusuf. Lalu bapak wahai Nabi Yusuf, ya dikisahkanlah, ya mungkin ya walaupun pembicaranya di Quran itu ringkas saja lah, cuma kita memaham aja toh. Kalau kita memaham mestinya bapak dan minta maaf ya kalau lah diingat benar. Untung raja ada tamimpi tadi, lalunya hanya timbul memorinya pulang. Anda nama ulahnya lupa tadi syaitan sebenarnya tadi tuh. Lalu dipadahkan ini raja tamimpi, mimpinya kayak ini dan kada ada nang tahu. Tahulah ikam kenapa tafsirnya. Ujar Nabi Yusuf. Nah kayak itu. Ujar Nabi Yusuf bahwa kita akan mengalami masa subur 7 tahun. Kemudian sesudah 7 tahun kita akan mengalami masa kemarau 7 tahun pulang. Jadi itu tafsirnya. Tetapi sesudah masa kemarau kembali kena akan subur pulang di tahun nang ke-15 berarti itulah. Jadi 7 tahun subur, 7 tahun kemarau, 14 sudah tak. Kemudian tahun nang ke-15 kena tabulik pulang kayak normal kayak biasa. Lalu ujar Nabi Yusuf, caranya hendaklah di dalam 7 tahun ini supaya bahuma sebanyak-banyaknya. Nah itu dahulu tuh, itu caranya pulang. Jadi Nabi Yusuf ini bukan sekadar memadahkan tafsir mimpinya, tetapi memberikan solusi ngernya kayak apa cara mengatasinya. Nah kayak itu tuh nang bagus, nang hebat tuh kayak itu. Kayak apa cara mengatasi. Jangan sekadar membedahan kayak ini, masa kadar kayak itu benar aja, tapi kenapa mengatasinya kayak apa? Ada tahu juga pokoknya. Nah kada kayak itu tuh. Ini orang alim kayak itu tuh. Nah, jadi dipadahkan keadaannya, lalu dipadahkan cara mengatasinya. Nah, caranya tadi kayak apa? Yang pertama supaya bertanam sebanyak-banyaknya.
Jadi jangan ada bahasa kita pahumaan nang taung, jangan ada pahumaan nang kada dihumai. Bahkan kalau perlu beulah pahumaan hanyar sebanyak-banyaknya. Karena ini cager 7 tahun, kada nang ditanam-tanam, kada nang dipetik-petik, kada gagampangan 7 tahun untuk satu negara. Berupa nang diperlukan makanan. Jadi ini harus beberapa kali lipat ya. Minimal kan 2 kali lipat nah. Supaya artinya tahun ini biasa normal yang kita makan masih ada gasan saparo lagi nang gasan tahun kayaknya di musim lapar. Kemudian yang kedua, selain harus menyediakan banyak-banyak menyimpan, kayak apa caranya supaya benih nang disimpan selama 7 tahun ini kada rusak. Itu pulang itu kan permasalahannya di situ atau supaya kena tahannya bisa aja kena emangnya sudah disimpan tahu-tahu hendak dimakan sudah buruk, baulat, bebubuk macam-macam kayak itu. Disitulah nang memerlukan keahlian. Disitulah nang ujar Nabi Yusuf itu kalau di dalam Al-Quran kayak itu dipadahkan supaya dibiarkan lawan tangkai-tangkainya, kalau perlu lawan batang-batangnya itu ditaruh di gudang. Artinya jangan diirik, bahasa kita kayak itu jangan diirik kalau lah, atau jangan dipaculik benihnya itu, apalagi sampai diulah jadi beras, itu jangan sampai. Biarkan lawan tangkai-tangkainya. Ujar ulama tuh kenapa garang maka kayak itu. Pertama tadi itu satu rahasia bahwa hulat, bubuk dan sejenisnya itu kada kawa memakan kalau masih benih itu bakulit. Biasanya nang bubuk tuh beres kelah adalah benih bubuk lah. Ulun kada tahu. Jadi boleh apalagi lawan tangkai-tangkainya itu akan lebih mengawetakan. Apalagi lawan batang-batangnya itu sebutnya. Kemudian yang kedua, kaina di masa itu, di masa musim kemarau, musim paciklik, itu bukan hanya manusia nang perlu makanan, binatang pun perlu makanan karena rumput kededa. Maka batang lawan tangkai gandum tadi itulah nang gasan makanan binatang, makanan ternak. Itu pulang tuh. Jadi itu luar biasanya cara berpikir Nabi Yusuf tuh mengarahkan tuh kayak kan. Jadi kayaknya banyak ditumbuk. Jadi itu tulah ulun malah sampai ini tuh orang di Jawa lainnya pada kita dah. Orang kita ini kan mudah batang benih, jerami, tuh dibuang aja kan tahu dibenam, dan kita ada orang di Jawa tuh ulun malah dikumpulkan orang, dituyuk, dikaringakan sama sekali. Itu karena disiram lawan banyu uyah, sedikit itu gasan makanan sapi sehat. Tak pakai benar gitu, ada kita ini mungkin karena kaluasan tanah lah banyakan rumput ya kalau lah, jadi kada tapi bisa memanfaatkan gitu. Cuma kayak itulah tadi pelajaran daripada macam-macam lah dijelaskan panjang lebar oleh Nabi Yusuf. Lalu akhirnya buliklah si tukang minuman ini mengisahkan lawan raja. Artinya alhamdulillah wahai raja sudah ada napangarnya tafsirnya. Lalu dipadahkan takajub rajanya, artinya hebatnya orang itu. Kiau orangnya bang bawa ke sini. Itu tadi ambilnya orangnya. Lalu babulik pulang nang ini tadi. Lalu pian artinya disuruh menghadap raja. Ini kabar gembira bahwa pian insyaallah akan dilepaskan oleh raja, bahkan mungkin pian akan dapat jabatan tinggi daripada raja. Apa jawaban Nabi Yusuf? Ujar Nabi Yusuf, aku kada hendak keluar dulu. Kenapa maka kada hendak keluar? Kecuali nama baikku sudah dibersihkan. Karena aku di sini difitnah bahwa aku menggoda bininya Perdana Menteri, padahal kada. Ini perlu penjelasan dahulu bahwa aku bersih. Jadi kayak apa caranya? Kumpulakan bibinian-bibinian nang dahulu. Bibinian nang dahulu pernah napangarnya mengupas buah nang sampai luka tangannya nang dipimpin oleh bini Perdana Menteri. Suruh kiau lawan raja. Takuni nang bujur kayak apa kisahnya. Maka dipanggillah oleh raja. Jadi raja terpaksa menurut, ini masih dipenjara aja lagi Nabi Yusuf. Dipanggil oleh raja beberataan, lalu ditakuni kayak apa kisahnya. Maka berkisahlah di binian berataan. Kesimpulannya memadahkan bahwa sampai Siti Zulaikha waktu itu sudah mengaku bahwa inya sabujurannya nang menggoda Nabi Yusuf. Lalu ditakuni oleh raja, wahai Zulaikha, bujurkah ikamnya kan sapupok yo lawan rajanya. Inggih ujar Zulaikha, ulun sabujurannya. Ulun sabujurannya nang menggoda Nabi Yusuf itu bersih. Inya bahkan dengan
inya menolak itulah maka ulun pun selamat. Jadi makanya kada terjadi apa perzinahan, jadinya selamat. Kada berzina berarti nya kada sampai berdosa mengkhianati suaminya, kada ada. Ya kelulah Nabi Yusuf pun berarti kada ada istilah mengkhianati majikan. Kan mengkhianati majikan ngarannya tah amun lawan bini sidin gitu tah. Itu ngarannya pagar makan apa? Makan tanaman kayak istilahnya tah. Kada terjadi itu. Jadi maka nyatalah sudah bahwasanya Nabi Yusuf itu bersih. Ujar Nabi Yusuf, wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Walaupun demikian aku tetap bukan memadahkan bahwa ngaran nafsu itu baik, nafsuku itu bersih. Ngaran nafsu itu memang selalu menyuruh kepada kejahatan. Illa ma rahima rabbi, kenapa tapinya maka aku kawat melawan karena dapat rahmat pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kayak itu aja. Ujar raja. Ada satu kisah dulu ulanglah di sini lah. Dikisahkan bahwasanya ada dua riwayat itulah wallahu alam namana nang bujur. Itu Qitfir, perdana menteri itu satu riwayat diampihi oleh raja. Karenanya sudah zalim tadi memenjarakan Nabi Yusuf. Kemudian nang kedua, riwayat nang kedua memang Qitfirnya itu mati. Jadi antara dua saja diampehe satu riwayat mati satu riwayat. Nya hendak digabung bisa juga diampehe lalu mati. Wallahu alam enggak tahu. Nang jelas Siti Zulaikha sekarang janda. Itu tanda. Walhasil ujar dikawinakanlah lawan Nabi Yusuf alaihissalam. Ringkasnya kayak itu. Maka bertamulah di sini ngarannya CLBK. Ada nang tahu, ada nang kadana, yang nang kada tahu apa itu CLBK? Cinta lama bersemi kembali. Itu judul acara di SCTV kalau kada salah. Jadi bahari-bahari kenangan-kenangan. Kada apa-apa itu asal nah itu tuh. CLBK boleh kada? Boleh. Asal nang lalakiannya masih bujangan kayak Nabi Yusuf. Nang bibiniannya pun sudah baluk juga. Jangan sampai orang masih balaki lagi, nang ini masih begini lagi. Bertamuan di manakah? Keingatan masa bahari timbul pulang berselingkuh kehabisannya itu kada boleh, kada boleh, dosa besar. Allah ditahannya sudah kayak itu, ditahan makalahan. Jangan sampai lagi kita ya keingatan zaman bahari lah tadi pada seorang sudah tua, sudah nang lalakiannya sudah 80 tahun. Bibiniannya sudah 75 tahun. Masa masih CLBK lagi nang kayak ini? Ingatlah bahari jadi. Kita di bawah pohon bambu. Tuntong ma ambil lupah mana radak ujar. Di pinggir balukar. Pian posot-posot ke tangan ulun ya piragah membuangnya kan licak ujar kayak itu. Pahabisannya ke atas. Pahabisannya dia mencium ulun ujar kayak itu. Panjang lisahnya kan. Jadi nang lalakiannya ini menjapai-japai juga pulang mengatakan nostalgia terkata. Ada lain pada tangan bahari lawan tangan wayana. Bahari jepian mah ikut ya ka bibir ulun eta adang dulu lah jeneng lalakiannya bebulik ke rumah mah ambil aku gigi palsu tak tinggal. CLBK orang tua itu bisa. Sudah bagus sih aja kan kamu ikut-ikut lagi. Ada yang mengisahkan kayak itu tuh lah diislamakan. Jadi di dalam riwayatnya itu raja dia masuk Islam kehabisannya kayak itu masyarakatnya masuk Islam kayak itu. Untung Nabi Yusuf itu masuk Siti Zulaikha tadi diislamakan. Lalu dilajari oleh Nabi Yusuf itu yaitu mengenal Allah Subhanahu wa taala. Kayak itu tah. Jadi
Ujar pula ada menyebutkan Allah alam. Nah, itu di malam pertama. Ini malam pertama nalah Nabi Yusuf lawan Siti Zulaikha. Itu Siti Zulaikha itu sembahyang aja sambil nangis, tadi bertobat lawas benar di dalam kekafiran. Kayaknya menyesalam berdiri pulang, sampai Nabi Yusuf nih muyak mahadang. Padahal ini malam pertama nih seorang bujang kalau Nabi Siti Zulaikha sudah tahu aja balaki kisahnya nah. Kayak itu sampai taguri-guring Nabi Yusuf nih masih sembahyang aja lagi. Ayo aja Nabi Yusuf malam ini ayo pulang, nggak tahu siang hari nah. Malam hari sekali malam hari sambil yang pulang kayak itu terus sebenarnya salam berdiri sampai 3 malam berturut-turut. Bebaya malam keempat hendak sembahyang pulang ditahan yang oleh Nabi Yusuf nih. Sadang-sadang jar Nabi Yusuf ya nah. Wayah apa kita bulan madunya ini? Ikam ingatlah bahari Nabi Yusuf nang masih kita tuh haram lagi ikam masih balaki ya tuh mengurung lawan aku di dalam kamar tah hendak bazina. Sekarang kita sudah halal apalagi nang dihadang ayo nah aku sudah sudah jaka bahasa kita nih sudah minum madu entah lo berapa biji kah sudah kadita pakai aja 3 malam nih atau sia-sia memakan hindal wayang. Ujar Siti Zulaikha, wahai Yusuf, bahari aku tuh tergila-gila kepada ikam, karindangan lawan ikam, ketika aku belum kenal dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang ikam sudah mengenalkan aku lawan Allah. Sekarang terus terang aja maaf aja aku jatuh cinta sekarang lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala nang demikian baik lawan aku. Jadi maaf aja nah aku rame beribadah daripada berkumpul lawan ikam. Bolehlah aku hendak sembahyang lagi kayak itu sampai kayak itu tah. Ujar Nabi Yusuf tahulah jadi aku nih mahadangi aja nih 3 malam nih malam keempat nah. Karena Allah memberitahu kepada aku bahwa dari rahim ikamlah akan lahir anak-anakku dan 2 diantaranya kena akan menjadi nabi meneruskan aku. Itu pulang jadi penting juga kumpul ini bukan sekadar menurutakan nafsu, tetapi supaya berkembang biak ini nah keturunan manusia ini nah bahkan akan menjadikan waladun soleh ngaranna. Ujar Siti Zulaikha amun kaitu ayo ha. Paculakan hamukana ulun. Ramian terusannya tak 17 tahun ke atas sambungannya tah. Cuma itu pelajaran aja namanya dipikirkan tuh kayak itu wah orang sudah cinta lawan Allah ya kalau lah atau hanya raja masuk Islam bahasa kita tuh masuk Islam dilajari sifat 20 sedikit aja hanya mengenalkan Allah itu sudah cinta. Apalagi nang kita nang sudah berapa kali tamat nih aturannya tuh jangan sampai kita ada cinta lawan Allah ya kalau lah nang mulai maulah kita memberi rezeki kita memberi hidayah kepada iman dan Islam dan seterusnya menjadikan kita umat Rasulullah nang kita saban minggu kawan untuk ilmu nih dan lain-lain macam-macam pada kondisi demikian banyak nikmatnya masa kita ada cinta. Untuk orang cinta tentunya banyak karena menyambut namanya banyak-banyak berzikir kepadanya kakak itu pulang tak katujuh membaca kitab sucinya katujuh sujud di hadapannya kakak itu seterusnya itulah orang yang cinta. Walhasil tadi kawinlah Nabi Yusuf lawan Siti Zulaikha pada. Dan kayak itulah tadi nang terjadi. Napa nang terjadi yaitu imbah itu terjadilah kemarau panjang. Lalu Nabi Yusuf itu meminta. Ini kisahnya nih, meminta kepada raja supaya Sidin diulah menjadi menteri. Apakah ngarannya tadi perdana menteri lah sabejaran itu menggantikan Al-Aziz nang sudah meninggal lakinya Siti Zulaikha. Jadi kesimpulannya aja apa jabatannya diambil Sidin, bininya diambil Sidin. Itu untungnya Sidin dah. Wayah ini Nabi Yusuf lah nang bergelar Al-Aziz. Bahkan Sidin nang lebih ahli. Lebih ahli daripada nang Al-Aziz dulu tuh belum tentu kawak mengatasi permasalahan kayak itu. Makanya ij'alni ala khazainil ardi. Jadikan aku nang maurus perbendaraan bumi ini kekayaan alam Mesir ini hafizun alim karena sesungguhnya aku orang nang mampu memelihara dan orang nang sangat mengetahui. Jadi 2 macam itu tadi orang mampu memelihara sangat mengetahui 2 macam itulah sifat utama tadi. Dari mana tahu bahwasanya Sidin itu apa? Orang yang mampu memelihara tadi nafsunya aja tuh kawak dijaga. Orang yang mampu memelihara diri itu akan lebih mampu lagi memelihara yang lain. Kita nih boleh jadi kawak menjaga harta kita. Kita menjaga sepeda motor dikunci, dulu lawang disunduk, ya Allah kurungan hayam di belum tentu kita kawak menahan nafsu.
Artinya menjaga harta itu jauh lebih mudah daripada menjaga nafsu kita sendiri. Ketika orang kawa menjaga nafsu, itu menjaga yang lain akan lebih mampu. Angka itulah tadi tuh, jadi sidin kan memang tukang pemelihara harta kekayaan tadi nanggasan supaya 7 tahun ke depan kayaknya itu selamat berata. Dan kemudian yang kedua sidin alim. Makanya di situ kata-katanya walamma kallamahu. Ketika sudah berbicara, jadi ketika sudah keluar dari penjara, Nabi Yusuf tadi tadinya sudah syarat-syaratnya dipenuhi tadi itu, sidin sudah dibebaskan, nama baik sidin itu walamma kallamahu, ketika sudah diajak berbicara. Nah, jadi memang untuk mengetahui alim kadanya seseorang, mampu kadanya itu memang ada perlu pembicaraan. Jadi dipandirilah oleh raja, macam-macam ditakuni kayak itu atau panjang lebar. Rajanya alim juga, rajanya nih ilmunya luas juga. Bahkan ada nama menyebutkan di dalam tafsir, itu raja itu memandiri Nabi Yusuf dengan menggunakan 70 bahasa. Jadi kadang-kadang sidin bertakun dengan bahasa ini dijawab oleh Nabi Yusuf dengan bahasa itu juga. Kayaknya sidin bertakun dengan bahasa lain dijawab dengan bahasa lain itu juga, sampai 70 macam pertanyaannya macam-macam dengan menggunakan bahasa yang berbeda-beda dijawab terus oleh Nabi Yusuf. Dan itulah nang maulah kagum, artinya ikam sudah paling pantas untuk jadi tangan kanan boy ini. Nah, bahkan nang raja itu sampai berkata perbedaan kita ini sabujurnya cuma ngaran jabatan aja, sabujurannya ikamlah raja Mesir nang sebenarnya. Kan walaupun ngarannya perdana menteri, karena seluruhnya ku percaya akan lawan ikam. Non sayang benar bahbisannya lawan Nabi Yusuf, bahkan tadi umpat masuk Islam, apalagi sudah masuk Islam. Walaupun Nabi Yusuf bawahannya daripada raja, tetapi di dalam agama raja lah bawahannya karena ini nabinya. Nah, kayak itu tadi itu. Jadi walaupun Nabi Yusuf kada jadi raja, tetapi hukumnya kayak raja sudah. Dan itulah tadi nang dicerahkan sepenuhnya. Dan ringkasnya aja telah selama 7 tahun itu Nabi Yusuf tadi mau urusi perkebunan, persawahan, pertanian, yang mau ulah gudang-gudang gesan menyimpan makanan yang sangat banyak. Dan lalu diatur kayak apa caranya tadi supaya jangan rusak, supaya tahan 7 tahun. Jadi setiap setahun ini minimal separuh, maksimal separuh dimakan, bahkan kurang. Jadi nang sisanya gasan ditanam sebahagian, disimpan sebahagian. Nah, karena nang ditanam ini pulang hasilnya gitu juga, sebagian dimakan, sebahagian gasan pawong, sebahagian lagi disimpan. Jadi makanya bukan hanya sekedar menyimpan cukup gasan makanan 7 tahun, tetapi 7 tahun plus gasan bibit karena di tahun berikutnya, dan gasan makanan pulang di tahun berikutnya. Nah, jadi sebetulnya disimpan tuh mayu gasan 8 tahun, karena tahun nang ke-8 atau nang ke-15 itu masih hanya bertanam aja pulang, amunnya sudah habis napa nang ditanam, amunnya habis ditanam napa nang dimakan. Nah, jadi panjang bener itu, panjang perencanaannya. Dan kayaknya ternyata bukan hanya orang Mesir nang kelaparan, orang-orang di luar Mesir ternyata kelaparan juga. Datanglah mereka ke Mesir juga memohon supaya dijuali juga makanan, supaya umpat menukar. Nah, jadi memang peraturannya menukar. Nah, kayak itu. Cuma bukan karena mencari keuntungan bisnis kada, tetapi karena untuk menunjukkan kepemurahan Nabi Yusuf. Kayak apa garang kisahnya? Kisahnya berataan menukar. Imbahnya menukar tuh 7 tahun, kada ada penghasilan apa-apa, itu kisahnya sampai habis harta. Barataan tuh masih aja kelaparannya 7 tahun ngerana, kadang namanya 1 tahun 2 tahun mungkin lah masih ada harta. Ini habis harta, sampai pahabisannya ketika duit habis ya rumah digadayakan, itu tanah digadayakan sampai habis barataan. Imbah itu pahabisannya anak digadayakan. Jadi budak artinya tuh bini digadayakan, sampai diri seorang digadayakan. Ringkasnya, ketika 7 tahun itu seluruh negeri Mesir itu milik Nabi Yusuf alaihissalam. Artinya hartanya ampun sidin, manusianya jadi budak sidin. Nah, tetapi kaina imbah sudah tuntung 7 tahun, lalu ujar sidin seluruh nang jadi milikku kubulikakan pulang. Ikam merdeka barataan, harta ikam silahkan ambil barataan. Nan gratis sekalinya barataan, cuma kada langsung dipadahakan gratis. Nan supaya orang merasa nang kaya nikah baiknya Nabi Yusuf alaihissalam.
Nah di masa-masa musim paceklik inilah tadi di musim kemarau ini termasuk nang kalaparan juga kekeringan juga di negeri Kanaan. Jadi negeri Kanaan itu ya perantaraan lah antara Palestina lawan Mesir. Nah disitulah ada negeri Kanaan, karena disitulah Nabi Ayub alaihissalam dan anak-anaknya. Nah, lalu akhirnya Nabi Ayub menyuruh anak-anaknya umpat juga menukar gandum ke Mesir, karena mendengar di Mesir lah tadi rajanya nang adil, raja nang bijaksana, rajanya nang luar biasa alimnya, itu sudah menyiapkan makanan nang banyak, mayu gesan orang Mesir, bahkan mayu gesan orang-orang di sekeliling Mesir. Nah, jadi lalu umpat, nah tulakanlah nang 10 ikung. Nang 10 ikong berarti tak tinggal saikong nang paling halus Bunyamin. Nah Bunyamin ini kada diberiakan oleh nang abah, oleh Nabi Yakub dibawa karena ikam sudah membawa kakaknya bare kada selamat, jadi ini tinggallah ini mahibur kan, karena bahkan Bunyamin itu aja bagi apa ngarannya, bagi Nabi Yakub tadilah itu gegantian Nabi Yusuf lah, karena aja baunya Bunyamin itu nah belenya dicium tuh itu mirip-mirip lah lawan bau Nabi Yusuf. Nah jadi orang bahar itu sampai mencium bau anak lah, ulun kada tapi tahu juga bau anak nah. Lain-lain rupanya bau manusia lah. Nah kayak gitu tuh lah. Kada tapi tahu juga bau-bau. Ada nih bila mencium Bunyamin tuh ya keingatan bau Nabi Yusuf gitu. Ada na 10 tuh lain pulang baunya. Nenggana-gananya memang lain baunya. Nah ketika sampai ke Mesir itu Nabi Yusuf nang pinando, nang besapuluh ini kada pinando lagi, karena memang apa nang besapuluh ini penampilan ya kayak bahari aja kayak tupang tuh, walaupun lawas benar tuh lah. Nabi Yusuf kan tak pisah, dibuang di dalam sumur. Imba itu pahabisnya dibawa ke Mesir, lalu ditukari, lalu tinggal di rumah Perdana Menteri. Itu kada tahu tuh berapakah sampai akhirnya remaja. Itu ada yang menyebutkan ketika dikurung oleh Zulaikha di kamar itu pada saat berumur 17 tahun. Nah, disitulah tadi fitnah itu mulai terjadi ketika sudah remaja, sudah 17 tahun. Adapun masuk ke situ tahun umur berapa kada tahu kan, boleh jadi anggap misal sekitar umur 10 tahun misalnya dibuang, berarti 7 tahun di Harago, ketika sudah 17 tahun terbudak lah ini tadi kan kayak itu. Jadi anggaplah tadi 7 tahun lalu 17, lalu masuk penjara di umur 17 kan, berarti umur 7 tahun di penjara kan 17 berarti tambah 7 24 ya lah kan, 24. Imba itu keluar dari penjara lalu musim kemarau 7 tahun. Nah ini kan berarti anggaplah di tengah-tengah itulah sekitar berapa tahun gitu tak kan, jadi mungkin sekitar 25 26 sekitar itulah nang datang saudara-saudaranya sekitar umur 30-an lah. Nah, walaupun karena amunnya kita menghitung seterusnya 31 tambah 7 pulang musim itu musim suburnya ya kalau lah 7 tahun kan, berarti 31 tambah karena pulang musim kemaraunya 7 kan, 37 tambah pulang sesudah itu nah itu 40-an dan seterusnya terus dia menguasai Mesir 7 kan. Cuma kayak itulah kisah sadaqah. Nah, walhasil Nabi Yusuf sudah berubah. Cuma bahkan ada yang menyebutkan bahwasanya Nabi Yusuf itu di dalam sehari-harinya itu Sidin selalu menutup muha Sidin. Hanya mata Sidin aja nang kelihatan. Jadi itulah penyebab saudara-saudara Sidin gak ada pinando. Nah, jadi Sidin banyak kayak ini. Kenapa maka kayak itu? Karena orang banyak tergoda lah terpesona melihat Sidin. Nah, jadi itu untuk menghindari fitnah ngaranna kayak itu. Nah, jadi pian pun nah. Nang pina talalo kalewatan cantiknya nah. Nah, dirasa kalau pina talalo lalo jangan tapi diungkai benar kayak itu. Ini nang talalo-lalo pangkarinya telah. Halwai ada juga tah. Ada. Ulun ini kada tapi pinan tujuh tuh ada tapi malihat. Halwai pe merasa jadi wah ini pina batutup kayak ini tadi tuh. Kenapa nih maka pian batutup? Aku menghindari fitnah cuy. Nenek aja ada wah ini gaya kekanakan anak muda nah. Nenek aja ada apa? Mundur dikit nih mundur aja. Kenapa aja? Pian kalewatan cantiknya. Oh jar kayak itu. Makan nang nenek nang di pandai aja nang cucu kata patut juga.
Yang cocok kira-kira kayak itu ya kalau lah lawan si gadis nih. Mundur sedikit ya adingnya mangnya. Ding mundur sedikit ya. Kenapa? Kaliwatan cantiknya. Jarak kayak gitu. Jadi nang ini mah harap juga nah. Nenek jangan itu ada. Mundur sedikit ya. Kenapa? Pian kaliwatan cantiknya. Kamu juran kajo nenek. Maksudnya cantiknya sudah lewat. Ujar kayak gitu. Jadi bisa dua arti, kelewatan cantiknya tuh bisa langkar benar kita, bisa habis sudah langkarnya kayak gitu. Nah, jadi tinggal antara dua itu aja kan berasa rata-rata pian ini memang kelewatan cantiknya kayak gitu. Cuma itu mempunyai dua makna tadi setelah bisa dasar langkar bujur, bisa habis sama sekali sudah. Ya sedang kira-kira nih lah kayaknya akan datang aja pulang kita sambung. Jadi sambungannya karena Nabi Yusuf mengatakan ya kalau lah Nabi Yusuf menyambut kedatangan saudara-saudaranya yang sudah pengarannya terpisah sekian lama, tetapi saudara-saudaranya kada pinando Nabi Yusuf nang pinando. Nah sampai di situ kisahnya. Insyaallah nira tolong doa ulun insyaallah besok akan berangkat ke Jawa membawa guru-guru pesantren sa kabupaten ini walaupun sebagian aja lah daripada guru pesantren pimpinan-pimpinannya untuk ke Dalwa studi banding. Dan insyaallah besok tulak Senin, Selasa, Rabu ulik. Dan jadi pengajian hari Selasa di Rantau libur, kemudian pengajian di Minhajul Abidin sore Rabu libur. Insyaallah mulai pengajian sore Kamis, malam Jumat normal kembali. Jadi itu aja nang diliburkan. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Hadratin Nabi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.